Ella viene del lugar. ¡Juan Cayo! Es conocida nada más y nada menos que como la princesa de la yuca. A continuación, atletismo. ¡Oh! La princesa su prima. Más fuerte, más fuerte. ¡Ey, ey! Mirando para acá. ¡Guapo la arena! ¡De Sumo Camaru, pero no es! Alvarito no quiere. ¿Qué? No se escuchó. ¡Esos aplausos!